Arku, witam Cię. Kłaniam się. Może na początku w ogóle, gdzie my jesteśmy w zasadzie? Jesteśmy w Muzeum Hutnictwa Cynku Walcownia, znajdującym się w Szopienicach. No właśnie, jak to jest Burowiec, Szopenicek? W jakim miejscu my jesteśmy dokładnie w tym momencie? Ludzie często zadają sobie to samo pytanie, bo problem polega na tym, że Szopienice przez lata zmieniały swoje położenie administracyjne. Do 1961 roku Szopienice były miastem, osobną miejscowością. W skład Szopienic wchodził Burowiec, wchodziła Dąbrówka Mała, wchodził również Janów, jak i Nikiszowiec. Przez co dzisiaj, kiedy ktoś przyjeżdża do Burowca, może jednocześnie powiedzieć, że przyjechał do Szopienic. Natomiast Kiedy to zostało wszystko do miasta dopiero włączone, do Katowic? w 1961 roku 61 rok. decyzją Edwarda Gierka. Także wtedy to zostało włączone. Nawet istnieje taka legenda, że Gierek zrobił to ze złości, dlatego że nie wprowadzili jego ludzi do Rady Miejskiej. Taka jest legenda o tym opowiedziana, dlatego Szopienice zostały przyłączone do Katowic i później niektórzy twierdzą, szczególnie mieszkańcy, że zaczęła się stopniowa degradacja Szopienic, gdyż Szopienice jako miasto były ważnym ośrodkiem przede wszystkim przemysłowym, natomiast później Katowice traktowały te Szopienice troszkę peryferyjnie. macoszemu. Dokładnie. To co, przechodzimy do obiektu. Przechodzimy do obiektu. Chodźmy. Szopienice jeszcze w XIX wieku, w ogóle tutaj te tereny, na których się znajdowały, dzieliły się na Rozdzień i Szopienice. I były to dwie małe osady wiejskie, które wraz właśnie z przybyciem do tych miejsc przemysłu, rewolucji przemysłowej, stopniowo się rozrastały, aż w końcu połączyły się na początku w jedną gminę Rozdzień-Szopienice, z których potem już zmieniono nazwę po prostu na Szopienice. Bo tu początek w ogóle tego przemysłu w tym rejonie to jest jakoś koło 1830 któryś rok. Nie? 1834 rok to jest powstanie pierwszej huty Wilhelmina, natomiast tradycje kuźnictwa w Szopienicach są o wiele bogatsze. Tutaj w Szopienicach, nieopodal Walcowni, rzut beretem stąd, pracował kuźnik, który nazywał się Walenty Rozdzieński. Twórca tego słynnego dzieła Ferraria. Officina Ferraria. Zasłynął on z tego, że jako jeden z pierwszych ludzi w ogóle w Europie opisał po polsku pracę hutnika. Był on Ślązakiem, natomiast przez to, że te tereny Szopienice zawsze były gdzieś przygraniczne, tutaj Księstwo Siewierskie, tutaj Rzeczpospolita, tak to nazwijmy, to się tutaj mieszało. Wiadomo, że Kościół był polski, można by tutaj opowiadać i opowiadać. Natomiast kuźnica rozdzieńska pracowała od wieku XVI do właściwie wieku XVIII, kiedy została zamknięta. Także te tradycje szopienickie, rozdzieńskie są bardzo bogate. To co, włazimy. Zapraszam. Przejdziemy sobie na halę maszyn parowych tutaj. Tu widzę co, też macie jakieś pomieszczenia do organizacji salka, jakichś takich różnych... tak. To jest nasza taka salka konferencyjna, mógłbym powiedzieć, a tu już jesteśmy w tej części historycznej stricte. Dobrze, no i co tu mamy takiego? W ogóle z którego roku jest ta hala, ten budynek cały? Walcownia powstała dość późno, jako jeden z kolejnych członów potężnego kompleksu hutnictwa cynku, który zrodził się w Szopienicach. Powstał jako oddział przetwórczy z roku 1904, kiedy tutaj to hutnictwo cynku już hulało. Istniała huta Wilhelmina, była w planach właściwie budowa huty Utemana, pod którą byłeś zresztą. Istniała huta Bernardi, istniała huta ołowiu Walter Kronek, także wszystkie Szopienice już wtedy były jednym z głównych elementów rozwoju przemysłowego Górnego Śląska, to zdecydowanie, bez dwóch zdań. Natomiast Walcownia powstała jako jeden z oddziałów, bo też trzeba wytłumaczyć, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o strukturę własnościową. Od samego początku właścicielami huty byli spadkobiercy Giszego. Jerzy Gisze to był taki wrocławski kupiec, który dostał od cesarza Leopolda przywilej na wydobywanie galmanu. Jego spadkobiercy później zainwestowali w Szopienice, ale trzeba powiedzieć, że zainwestowali również właśnie w Nikiszowiec i Giszowiec. Tam mieli kopalnie, tutaj mieli huty. Tam mieli węgiel, tu mieli piece, żeby go
przepalać. Także walcownia powstała, ta hala, na której, a właściwie maszynownia hali głównej, na której się znajdujemy, to jest rok 1904 i również całe wyposażenie, które my tutaj posiadamy, jest w 100% autentyczne. Te maszyny unikat parowe w ogóle w skali Górnego Śląska chyba, nie? w skali europejskiej. Nawet. W skali europejskiej, gdyż gdybyśmy się spojrzeli na autentyczne, zabytkowe, archiwalne fotografie, no nie zabytkowe, ale archiwalne fotografie, mogę Ci je przesłać w ogóle. Jasne. Tu w walcowni nie zmieniło się praktycznie przez 100 lat nic. To tak jak wyglądało od samego początku, tak wygląda i po dziś dzień, jedynie z małymi modernizacjami, która walcownia rzecz jasna przechodziła przez szereg lat. Obiekt pracował od roku 1904 do bagatela praktycznie roku 2002. Większość obiektów, kiedy huta została zlikwidowana w 2008 roku, większość obiektów została wyburzona, natomiast walcownię uratowali jej byli pracownicy i pan profesor Piotr Gerber z Politechniki Wrocławskiej, którzy przejęli obiekt. Fundacja Ochrony Dziedzictwa Przemysłowego Śląska. Odbyła się tutaj rewitalizacja, rzecz jasna delikatna, bo tutaj też nie ma co zbyt, ale w każdym razie trzeba było zainwestować ogromne pieniądze w to. I od 2015 roku funkcjonujemy już jako obiekt muzealniczy. Tutaj mamy jeden z kompleksów huty metali nieżelaznych Szopienice. Tu jest nasza walcownia cynku, tutaj była cynkownia. Takich kompleksów, niech sobie Państwo wyobrażą, w Szopienicach były około 4 sztuki. I każdy kompleks miał wydział, który truł. Każdy kompleks, no to są potężne rozmiary i też smutna historia jest taka, że większość po tych obiektach Nie ma już dzisiaj tego. już niestety tego nie ma, co zresztą widać w okolicy walcowni cynku. Maszynownia to pomieszczenie, w którym mógł przebywać wyłącznie maszynista, jego pomocnicy, ewentualnie kobiety zajmujące się konserwacją maszyny parowej. Są to 4 maszyny parowe z roku 1904, wyprodukowane w Szprotawie na Dolnym Śląsku, tutaj w walcowni skręcone. Jedna maszyna parowa była w stanie wykręcić 250 koni mechanicznych mocy, co przekładało się na od 25 do 36 obrotów koła zamachowego na minutę. Koła zamachowego, którego ja też dzisiaj pozwolę sobie uruchomić, puścić Wam w ruch, żebyście mieli dodatkową zajawkę. No i przejdziemy sobie do pieca powoli. Tutaj artykuły, które można było z cynku wytworzyć, z blachy cynkowej właściwie. Z takiej blachy cynkowej można było tworzyć absolutne cuda, jak chociażby takie artykuły gospodarstwa domowego, rynienki cynkowe. Cynk szczególnie popularny był w latach 70. XX wieku w Polsce. Dekada gierkowska, jest to taka moda na cynk, ale cynk był właściwie zawsze popularny. Dane, które wprost pokazują, że w 1870 roku około 80% zapotrzebowania na cynk w Cesarstwie Niemieckim było uzupełniane właśnie przez Górny Śląsk. A jak już myśmy się przenieśli do lat Polski, II Rzeczpospolitej, no to 99% zapotrzebowania na cynk właśnie było uzupełnianych stąd z Górnego Śląska, bo tego po prostu nigdzie w II Rzeczpospolitej nie było. Wszystko to, co my tutaj mijamy, jest zachowane oryginalnie, tak samo jak i warsztat maszynisty. No te szafki, które są na końcu, tutaj akurat nie, natomiast w większości trzeba powiedzieć, że jest to zachowane tak, jak to wyglądało w rzeczywistości. Po mojej lewej stronie tutaj raz, że mamy archiwalne zdjęcie przedstawiające hutę ołowiu Uteman w swoim szczycie. Ty byłeś przy tym budynku. No z tego się tu jedyny zachował, nie? Tak. I wieża. I wieża ciśnień z tyłu. Ona się Słyszałem, że uchowała. ktoś to kupił, ma coś tam robić Tak, chyba w będzie tym robił. miejscu w środku. W końcu, nie? Biurowce mają być robione. Takie są informacje i bardzo mnie to cieszy zresztą, bo to jest piękny budynek zaprojektowany przez Silmanów, przez tych samych, którzy zaprojektowali Nikiszowiec. Sząbierki, elektrociepłownia między innymi też, no. No właśnie. Po mojej lewej stronie są mufle. Są to jedyne na świecie praktycznie zachowane mufle. Co robiono w tych muflach? Ano, przepalano cynk metodą ogniową, która została wynaleziona właściwie była nazywana metodą śląską też przez Johanna Christiana Ruberga, który otworzył pierwszą hutę cynku na Śląsku w 1798 roku. Była to metoda bardzo uciążliwa dla zdrowia. Owe mufle, w środku odbywał się proces opalania ich, następnie
już nie będę tego tak jakoś szeroko tłumaczył, dostawaliśmy gotowy cynk, czyli wsad cynkowy, który mógł trafić do pieca, chociażby takiego jak ten tutaj po naszej stronie. Jest to piec topielno-rafinacyjny, w którym przepalano właśnie wsad cynkowy. On wyglądał podobnie jak takie sztabki złota, tylko no, że cynkowe. I owy wsad cynkowy był ładowany tutaj do tych piecy topielno-rafinacyjnych, gdzie w odpowiedniej temperaturze był przepalany. Na początku piec był opalany węglem, następnie od lat 70. założono już instalację gazową. Tam w tym piecu dzisiaj nie mamy nic, natomiast w czasach, gdy walcownia chodziła pełną parą, znajdowały się takie potężne wanny, do których właśnie owy wsad cynkowy był wrzucany. Natomiast po przepaleniu wsadu cynkowego no, trzeba było coś z nim zrobić, musiała ruszyć produkcja i teraz możemy się skierować pod karuzelę odlewniczą. Wchodzimy na halę główną i tutaj zastrzeżenie, podłoga, która tutaj jest w walcowni, również jest zabytkowa. Jest to podłoga żeliwna z 1904 roku. Także złodziejaszki, którzy tutaj szabrowali w momencie, gdy walcownia de facto była niczyja, no bardzo chętnie polowali na tą podłogę. Natomiast byli pracownicy... Nie jeden jabol za to został wypity. Oj, to zdecydowanie tak, tu bez dwóch zdań. Natomiast tutaj karuzela odlewnicza, rozpoczynamy proces produkcji blach cynkowych. Co robimy? Przy karuzeli zazwyczaj pracowało 3 chopa, czasami więcej. Pierwszy wyciągał to, co się w piecu przepaliło, wyciągał go na tą karuzelę odlewniczą. Drugi wprawiał karuzelę w powolny ruch, a trzeci ściągał zanieczyszczenia, które wychodziły z pieca i przy okazji wyrównywał poziom tego, co się wylało. Od spodu te wlewki były podlewane wodą. Jak już cynk stężał do odpowiedniej wartości, można było go puścić na pierwszą walcarkę wstępną. Później, tak jak już wcześniej powiedziałem, cynk stężał, takimi wózeczkami przewożono go tutaj. Walcorka wstępna do wstępnego walcowania blach cynkowych, nie nurzając się w procesy technologiczne, mówiąc prostym językiem. Wyglądało to tak, że po jednej stronie było 2 walcowników przodujących i 2 pomocniczych, a swoją drogą, te walcarki wszystkie są z Zabrza. Donnersmarck Schite chyba. Aha. Tak. Cynk, który został przetopiony, odlany na karuzeli odlewniczej, takimi szczypcami się go łapało, wsadzało tutaj pod te walce i walcowano do uzyskania odpowiedniej grubości. To była walcarka wstępna, więc tutaj mogli pracować walcownicy, którzy dopiero gdzieś tam profesji się uczyli, gdyż najdokładniejsze walcowanie odbywało się na ostatniej walcarce wykańczającej, którą sobie dzisiaj uruchomimy. Gdybyśmy mieli iść zgodnie z procesem produkcji, to byśmy musieli teraz przejść przez wszystkie te walcarki, wrócić tutaj z powrotem. Ja tego Wam nie będę robił, od razu przejdźmy do maszyn obrabiających. Przyjmijmy na potrzebę produkcji, że mamy już do czynienia na potrzeby filmu właściwie. Mamy już blachę cynkową, tylko że po rozwalcowaniu ta blacha trzeba ją przyciąć, ona ma nierówne krawędzie, w związku z czym na odpowiedni wymiar. Nożycownik brał sobie jedną blachę, wciskał ją tutaj pomiędzy te noże krążkowe i wychodziła nam elegancko równo przycięta blacha, która... Są jakieś, że przerwę statystyki, jak wyglądała ilość wypadków przy tej robocie na początku na przykład? Każda maszyna miała swoje przezwisko. Nożyca gilotynowa, którą sobie uruchomimy, dostała ksywkę obcinarka do paznokci. Aha. Walcarka, którą też uruchomimy, nazywała się gryfną frelką. Wypadki walcowni nie było powiem tak, z rzeczy, o których wiemy, nie było tutaj ani jednego wypadku śmiertelnego spowodowanego pracą. Nie wiemy, co było, rzecz jasna, w latach 1940 w dół. Nie, ale my czegoś takiego nie odkryliśmy w każdym razie. Natomiast wypadki się zdarzały. Były związane często po prostu z nieostrożnością. Ktoś się zagapił, wstawił gdzieś rękę. No już nie będę mówił drastycznych historii, ale no, pan Janusz by na pewno opowiedział więcej, bo on był świadkiem takich historii, ale jeżeli ktoś wsadził rękę pomiędzy jedną a drugą walcę, a walca nie była nasmarowana chociażby, no to resztę historii można sobie dopisać, bo to nie są maszyny, które się naraz zatrzymują. Także wypadki w walcowni się zdarzały i nie były rzeczą rzadką, że tak powiem. To jest maszyna z 1904 roku i pozwolę sobie ją uruchomić.
Kolejna maszyna obrabiająca to nożyca gilotynowa. Tutaj już z tą blachą można było wyczyniać cuda, czyli brano blachę cynkową, przykładowo nożycownik odrysowywał sobie odpowiedni wymiar, dostarczana mu była blacha cynkowa, brał sobie pakiet tej blachy, odrysowywał załóżmy taki wymiar konkretny, wkładał tutaj pod nóż gilotynowy, który jednostajnym ruchem przycinał blachę pod odpowiedni wymiar. No tutaj na tych nożycach często, że tak powiem, dochodziło do wypadków. Podoba się Państwu? Jeżeli chodzi o hutę ołowiu, walcownia była bardzo mocno połączona z hutą ołowiu. Zresztą ją tutaj nawet widać przez okno. Widać komin z huty ołowiu po dziś dzień. Było tam około powiedzmy 800 metrów, ten biało-czerwony komin tam pod kątem, tam była huta ołowiu. Do nas przychodzili pracownicy z huty ołowiu na odstawienie. To znaczy, kiedy dany pracownik zbyt mocno struł się ołowiem, to przychodził na odstawienie do roboty bezpieczniejszej, nie mówię lżejszej, mówię bezpieczniejszej, właśnie do walcowni. Wydatek kaloryczny na jedną szychtę w walcowni to 3600 kilokalorii. O kurde. Dźwiganie się w niekiedy ogromnym upale, tutaj z potężnymi ciężarami, wykonywanie cały czas jednej i tej samej pracy wymagało ogromnego wysiłku. Także tak faktycznie ta liczba 3600 kilokalorii robi potężne wrażenie. Po prawej stronie prasa do wyciskania kubków bateryjnych, po mojej lewej stronie nożyca krążkowa do taśm. Przy tych prasach pracowały głównie kobiety, które produkowały właśnie kubki bateryjne. Natomiast czym są kubki bateryjne? Bo to jest w ogóle określenie, które trzeba wyjaśnić. Kubki bateryjne jest to nic innego jak osłona baterii, zwykłej baterii, jaką znamy po dziś dzień, z tym, że były to po prostu osłony cynkowe. No i cóż, brało się materiał cynkowy, wstawiało tutaj pod ten tłoczek i ten tłoczek góra-dół chodząc wyciskał odpowiedni materiał pod kubek cynkowy. Natomiast tutaj na nożycy krążkowej również brano materiał, który wsadzano tutaj pomiędzy te noże krążkowe i wychodziła nam elegancko przycięta taśma cynkowa. Obie maszyny, ta maszyna jest chyba z lat 20. XX wieku, natomiast ta 1912. Odpalimy sobie je naraz. Tutaj po prawej stronie dwie walcarki do taśmy cynkowej, walcarki zdecydowanie mniejsze od tych olbrzymów po lewej stronie. Cały materiał był transportowany tymi wózkami, które są tutaj. Natomiast w ogóle wszystko jeździło sobie tymi wyżłobieniami kolejowymi, które ciągnęły się aż spod pieca, tam hen daleko, na koniec magazynu. Natomiast my możemy sobie już na spokojnie przejść pod ostatnią walcarkę wykańczającą. To jest właśnie owa gryfna frelka z 1904 roku. Tutaj pracowali wyłącznie najbardziej doświadczeni walcownicy, którzy już walcowali z dokładnością do 1 mm blachy cynkowej. Tutaj mamy walcowanie blach cynkowych z 1927 roku. Jak można zobaczyć, walcownicy pracują w strojach takich powiedzmy wyjściowych i tak to wyglądało tutaj na Śląsku, że jak faktycznie się schodziło ubranie do kościoła, to później w takim ubraniu się chodziło do roboty. Natomiast materiał cynkowy i jego ciężar można poczuć za pośrednictwem tej płyty cynkowej. Z takimi ciężarami musieli się wiązać walcownicy i też kobiety, które pracowały na dziale kontroli jakości. Jeżeli ktoś jest chętny, to można się z taką płytą cynkową posiłować, albo i więcej, naprawdę jest ciężkie. Ale proszę zakurować! Prawie 300 na dniówkę takich płyt trzeba było przerzucić. Albo i więcej nawet. No takie niezłe hantle. No niezłe handle. Blacha cynkowa w formie, która mogła już opuścić walcownię po przycięciu, mogła wyglądać mniej więcej tak. Rzecz jasna, ona tutaj ma ten efekt niepożądany falistości, coś takiego by walcownie w szczycie produkcji nie mogło opuścić. Natomiast mamy tutaj przykład właśnie na blachę cynkową.
Jak walcownicy mierzyli nacisk walca na blachę? Bardzo prosty sposób. Tutaj mamy te zegary, one czemuś służą. Nie jest tak, że ten zegar jest dla tego, żeby jest. 1 mm obrócenia tej górnej wskazówki, przepraszam, 1 pełen obrót obrócenia tej głównej wskazówki opuszczał walec albo milimetr w dół, albo milimetr w górę. 3, 4, 5, 6. Mamy 6 mm opustu. Teraz nie chcę się przechwalać, bo zapomniałem czy w dół, czy w górę, ale mamy 6 mm opustu. I tak można było sobie w walce kontrować góra-dół. Im bardziej doświadczony walcownik był, tym mocniej i doskonalej rozumiał swoją robotę i tym po prostu mógł przetworzyć więcej blach cynkowych na zmianę. No, naszym liderem był pan Janusz. Pan Janusz sobie siedział, on był w pokoju mistrza, który znajdował się tam po prawej stronie. Natomiast tutaj mamy jeszcze nieodzowny, przepraszam, że tak chaotycznie, element życia walcownika, czyli szczypce. Właśnie tymi łapało się element, który później mógł trafić, który trafiał pod walcę. Natomiast walcarkę Wam odpalę, uruchomię, wpuścimy sobie w ruch koło zamachowe, które powoli zacznie nam ruszać tym walcem, gdyż tej drugiej walcarki jeszcze nie uruchomiliśmy, natomiast ta walca powoli wejdzie w ruch, tylko potrzebuje gdzieś tak około minuty. Amsterdam, mamy tutaj Nowy Jork, mamy tutaj Johannesburg i cały świat właściwie wymieniony na tej ścianie. Pan niech opowiada A pan będzie wycinał potem. i oto potem zrobię z tego Hollywood. No. Jak zwykle tak się robi. Tak się robi. Nazywam się Stolorz Janusz. Przepracowałem w walcowni cynku 32 lata. Zaczynałem jako 15-letni chłopak w 70 roku. I przeszedłem wszystkie stanowiska na walcowni cynku. Zostałem jako młodociany pracownik, już pracowałem na walcarce Skoda, bo taki kodeks pracy pozwalał wtedy zatrudnienie pracowników młodocianych na 6 godzin. Jako trzeci walcownik. Po skończeniu 18 lat zostałem pierwszym walcownikiem na walcowce Skoda. No i tak się złożyło, że moja kariera zawodowa potoczyła się bardzo szybko, bo moje umiejętności i wiedza, jaką posiadałem, została zauważona przez kierownictwo i może już tak powiem w skrócie, tutaj było biuro mistrzów. I rano się przychodziło, odbijało się karty, tak? No, taka była procedura. I na nocnej zmianie był świętej pamięci nadmistrz Kołoczek się nazywał. I mówi mi, pokazuje mi palcem tak. Mówi, chodź do biura. Ja mówię, no coś zawaliłem. A wtedy już byłem pierwszym walcownikiem na dużych walcarkach, gdzie były karty stanowiskowe i mistrz trzeciej zmiany przeliczał od razu, dostawał karty produkcyjne z działu kontroli jakości. No i tam były wybraki zawinione, niezawinione, wszystkie szczegóły, jakie walcownik wykonywał. Pierwsza moja reakcja była taka, że coś zawaliłem, nie? A od tego były płacone zarobki, tak? Bośmy pracowali w akordzie. I te przekroczenia, jakie były, skutkowały tym, że się miało wyższe pensje, tak. Premia motywacyjna tak samo była, no i to też skutkowało Dobra, to były w ogóle finansami. zarobki na tamte czasy? Zarobki były z nadgodzinami, to były większe jak w górnictwie. No i wchodzę do biura, nadmistrz mi mówi, Kołoczek, mówi, świętej pamięci, mówi, nie przebieraj się, zostajesz mistrzem. Do mnie taki kubeł zimnej wody wpłynął. Z ludźmi, którymi pracowałem tyle lat, jako młodociany pracownik, zaczynałem z nimi i teraz wyobraźcie sobie, że musicie nimi kierować, tak? Jaki trzeba było mieć autorytet i wiedzę, żeby tymi ludźmi kierować, żeby się nie narazić na jakieś tam głupoty, tak? Pracownicy jak widzieli, że ja chodzę tak po hali, jako już starszy mistrz, tak chodzę po hali, to wiedzieli, że za 2 tygodnie będzie nowa produkcja. Zawsze konsultowałem z nimi te sprawy technologiczne, które były, miałem swoje zdanie na ten temat, ale zawsze konsultowałem, żeby nie dochodziło do konfliktów, że pracownicy mówią, że tak to zrobimy, a bo ja jestem wrogiem tego, że jeden mówi tak, drugi mówi tak, ale w końcu z całości wychodzi i to szkoda czasu, nie? Na to wszystko. I przepracowałem tutaj 32 lata i 15 grudnia
W 1998 roku zamykałem oddział walcowni cynku. Ale został jeszcze oddział stopów cynkowych. I tam przenosiłem produkcję z walcowni cynku na oddział stopów cynkowych i tam uruchamiałem produkcję stopów cynkowych. No i po 4 latach, w 2002 roku, zamykałem oddział stopów cynkowych i przenosiłem produkcję do spółki córki Odlewni Metali Szopienice, która funkcjonuje do dnia dzisiejszego jako wałki i tuleje. Praca na walcowni wyglądała tak, że tutaj był odbiór mistrzów, za 15:06 się wychodziło z szatni, żeby na 6 tu być i mistrz dzielił po prostu na poszczególne stanowiska. Były zespoły walcownicze 5-osobowe, To do kupy tak ile ludzi tu robiło łącznie? 74 samej technologii. Natomiast jeszcze była służba utrzymania ruchu, magazyn, oddział kontroli jakości nie podlegał, ale był pod jednym dachem, tak? Nie podlegał pod kierownictwo nasze, tylko podlegał bezpośrednio pod. On nie mogł oddział technologii, dział kontroli jakości nie mógł podjechać, bo by były naciski, tak? Taka była procedura. Także 74 to była górna granica. 3 zmiany, na piecach 4-osobowe były zespoły, na walcarkach 5-osobowe zespoły, w walcerce wstępnej do blach i taśm, po 3-osobowe zespoły. Także to na 3 zmiany to się uzbierało. Oni pracowali na 3 zmiany w ruchu ciągłym praktycznie. Nie? Soboty i niedziele tylko były do klinowania walcarek. Co to było klinowanie walcarek? Łożyska toczne były ślizgowe z brązu. I te łożyska się wyrabiały, tak? Bo one były chłodzone wodą i specjalnie smarłem. No i trzeba było zakładać kliny. To przychodzili pierwsi walcownicy, poziomowali walce, tak i tak. Zakładało się takie sznurki z odważnikami i poziomy się robiło. I teraz z tego wynikało, ile trzeba było przesunąć górny walec, tak? Bo dolny walec stał w jednym miejscu, natomiast górny walec trzeba było przesunąć. Albo 2 mm, albo pół mm. To w zależności jakby co wykazały poziomice, tak? No i to były niedziele do tego. Ja też między innymi jako pierwszy walcownik uczestniczyłem w tym, bo musiałem mieć wiedzę też na temat tego. To później przekazywałem tą wiedzę następnym pracownikom. Tak? To była stała taka brygada pierwszych walcowników, to było 4-5. To była stała taka brygada, która dbała o to, o utrzymanie tych poziomów, bo jeżeli się przesunął walec górny minimalnie o pół milimetra, to już te blachy nie wychodziły równe. Był pół milimetra po prostu szczelnie, kąt chwytu był pół milimetra przesunięty, tak? Co to był kąt chwytu? Kąt chwytu to był kąt pomiędzy materiałem wchodzącym do walcarki, a wychodzącym. Jak była różnica pół milimetra, to już ta blacha była pofałdowana, tak? Bo nie było jednakowo równomiernego docisku. Zespoły były 5-osobowe na pasach bateryjnych. Myśmy produkowali w granicach 450 do 500 ton miesięcznie pasów bateryjnych. Tam były 5-osobowe zespoły. No i potem był taki mistrz w służbie utrzymania ruchu, Józef Starczynowski, który mówi tak, no cholera jasna, on tak mówił sobie tak powiedzieć, cholera jasna, trzeba było tym ludziom jakoś pomóc. Jak pan przejdzie trochę dalej, to widać tam jest stoły podnośne, tak? Stoły podnośne hydrauliczne i wtedy taką samą ilość, 192 płyty produkowało co 5 walcowników, to produkowało 2 walcowników. I to była ta wydajność, zwiększenie wydajności, tak? I wtedy zmniejszało się zatrudnienie. No bo wiadomo, że praca ogólnie w hutnictwie, wszyscy wiedzą, że jest i niebezpieczna, i niezdrowa. Jak to wyglądało? Czy ludzie chorowali coś i tak dalej, przez to musieli odchodzić z roboty? Powiem tak. Jak to było? Walcownia cynku nigdy nie była wydziałem szkodliwym. Była uciążliwym. Wydatek energetyczny na walcarkach tego typu, jak tutaj do walcowania wykańczających blachy, był 2000 kilokalorii na zmianę. Dlatego pracownicy pracowali po 45 minut i mieli 15 minut przerwy, tak? Tych tak zwanej przerwy technologicznej, żeby zregenerować ten wydatek energetyczny, jaki był. Tutaj się pracowało i wszystko ręcznie trzeba było podawać. Transport był ręczny. Te szyny, które widzicie tutaj na sali, no idą do każdego urządzenia, a tutaj były te obrotnice, gdzie się sterowało później tym. Albo te urządzenie, albo te urządzenie. I wszystko ręcznie. Na takim wózku było 4,5 tony.
Oprócz tego stały takie naturalne grzejniki, nie? Po 1,5 tony i temperaturze 440-460 stopni. To wszystko promieniowało. Walce nie były w środku chłodzone niczym, tylko były czopy chłodzone. I ta temperatura na walcach, walcowanie na gorąco przykładowo jak było, to była temperatura walcy w granicach 240-250 stopni. Czyli człowiek się wytapił jak gęś przy tym. To było bardzo dobre zimą, No, to tak. ale latem to było przerypane. Na drugiej zmianie szczególnie. Tutaj ten dach jest taki, jaki był od 1904 roku. Drewniany, pokryty papą, ileś tam warstw papy było. I to wszystko promieniowało, tak. Jeszcze zewnętrzne grzejniki, które były, karuzele dwie odlewnicze, gdzie temperatura odlewu była 450-460 stopni. To wszystko promieniowało. Wentylacji nie było żadnej. L4 było bardzo mało, bardzo mało. Tutaj przychodziły, no do tego przykładu jestem ja, już 70 minęło, nie? A jeszcze chodzę i dobrze się czuję, jak się wykąpię. Wykonywaną pracą były 2 ciężkie wypadki. Świętej pamięci Starczynowski, nogę padła pod walce i Tadek Solecki, świętej pamięci, ręka. Ja zawsze mówił tak, kiedy ci Pan Bóg chce cię ukarać, to ci odbiera rozum, tak? Przede wszystkim rozum. Szkoliło się pracowników, żeby nie czyścić dolnej walcy od strony wyjściowej, gdzie wchodzi materiał, tak? Tadek Solecki chciał wyczyścić walcę od strony wyjściowej. To doświadczony pracownik. Ja zaczynałem u niego pracę jako już pierwszy walcownik, kiedy mnie uczył na walcarce wykańczających do pasów bateryjnych. I nie wiem, myśmy w sobotę, w niedzielę knowali walcarki, tak, w niedzielę knowali walcarki. No a Tadek miał urodziny w tę niedzielę. No to szybko, wiecie co, i pójdziemy na piwo, tak? No i, ale Tadziu trzeba jeszcze wyczyścić dolnik. Ja sobie przyjdę wcześniej w poniedziałek i wyczyszczę. Ja miałem drugą zmianę w poniedziałek, no drugą zmianę miałem. Idę przez park, bo jeszcze dojeżdżałem wtedy tramwajem. Idę przez park, a idą ci pracownicy, którzy do 12 pracowali, tak? I mówiłem, słyszałeś? Tatkowi rękę urwało. I taki byłem wkurzony, to była moja wina. Dzisiaj to z taką opowiadam, z taką zaciśniętym gardłem. Wziął czyściwo, tak, i chciał wyczyścić. Jak mu czyściwo łapło, rękawice łapło, tutaj pracował ślusarz, Kobyliński się nazywał, a z boku już pracowało 2 trzecich walcowników. Zawsze szkoliliśmy trzecich walcowników w ten sposób, że aby się doszło do takiej tragedii, to nie odkręcać, nie zwiększać szczeliny między walcami, bo wtedy go bardziej wciągało. Musi przyjść albo z tyłu przylecieć, albo z przodu 2, złapać go i wtedy odkręcać, żeby nie nastąpiło wciąganie tego. No i tak mu została ręka. Natomiast świętej pamięci do walcowania używało się smaru, tak? Smar to był wosk, parafina i łój zwierzęcy. To były te 3 składniki. To był pracownik jeden, który pewne proporcje robił. Zawsze się układało ten smar we foremkach na kostki pocięte tutaj na tym podejście, nie? Aha. Żeby nigdzie się nie wylątał, żeby się nie zanieczyścił, nie? No i trzeba było wyjść z koni i przyjść tutaj i zabrać sobie kostkę smaru i zejść znowu, nie? No i ten pierwszy walcownik po prostu chciał sobie skrócić drogę, tak? Wyszedł na konie i tam sięgnął szmar, nie? I schodząc ujechała mu lewa noga i wpadła pod walcarkę. Aha. Ta trójka, która tu była, złapała go tu za ręce, pod pachy, tak, a trzeci pracownik odkręcał większą szczelinę. I wtedy go wyciągli. Ale jedno jest takie pozytywne zjawisko, że tych pracowników nie zostawiliśmy na pastwę losu, tak? Nie masz nogi, nie masz ręki, dostajesz
Nie jest też przydatny. Tak? Tadek Solecki w narzędziowni wydawał narzędzia, tam konserwował pewne rzeczy, wydawał narzędzia. Ten drugi pracownik był w dziale kontroli jakości jako kontroler. Czyli Jednym- dalej mieli robotę, tylko Tak, już inną tak, po tak. prostu. I to było to pożyteczne. Natomiast takie przypadki, że tam komuś palec przytrzasło, mnie też przytrzasło, schodził mi, wtedy siny miałem. Słyszałem, że pan jakiś miał obcięty palec do straszenia pracowników. Aha, tak. No to był kolejny przykład głupoty ludzkiej, nie? Na nożycach gilotynowej, na nożyce numer 2 gilotynowej, To może tam podejdziemy pod nią, ale no, to by było... ślepy, głuchy i kulawy po 70. Jak minęło 70, panowie, to naprawdę 70 lat nie wydałem tyle pieniędzy, co na podreperowanie stanu zdrowia. Bo tu opowiadał właśnie Arek, że tu jak to wszystko szło, wszystkie te maszyny, to larmo było bardzo wielkie. No I tak. że potem używali jakieś takie stopery pracownicy, ale nie chcieli tego, bo nie mieli zaś Najpierw szyby. watę. Aha, watę. Watę dziękochłonną, Aha. ale przy poceniu się, nie? Tam zostawały resztki, pracownicy Tak. narzekali. Później sztopery, tak zwane, to chyba Arek o sztopera godał. Sztoperach, no ale to trzeba było mieć kontakt między sobą. No tak. No, a później dostali mi Słuchawki takie osłonne, no, na ten. To jest nożyca numer 2. I tutaj pracownik jeden, Sanchez my mu go dali. Jak się włączyło tą nożycę, to ona szła cały czas, tak jak nożyca numer 1, nie? I on tu ciął na takie paski, był to dodatek stopowy do stopów, magnes. No i ciął i z tyłu odbierał do takich szyn. No i jeden kawałek mu został na przodnym stole i chciał go ściągnąć, nie? Ja stałem tutaj, rozmawiałem z pierwszym krajaczem, świętym Wajęciem Budnerem, z tej nożycy, bo obcinał blachy med na 2. I naraz słyszę, ała, widziałem tę rękę tak, ale obcięło mu i no wyrównało tak. Ja te palce miałem bardzo długo, bo to były lata 80., kiedy trzeba było pewną dokumentację zgłaszać, tak? Pewne informacje przekazywać. Jak przyjechali, panie mnie przepytali, wszystkie sprawdzenia, czy badania, czy tego. Wszedł do biura i mówi, palce mi ucięło. A gdzie są? Za nożycą. Rękawice jednopalcowe i tak te palce były ucięte. Także naprawdę to był jeden taki ciężki przypadek na nożycach. Nie zatrzymywać ich, to one szły non-stop. Tak samo było na obcinaniu krawędzi na blasze. To możemy przejść do Izby Tradycji. Tam są pamiątki po dawnej hucie. Dobrze, też. dobrze. No, z miedzi, z Dobrze. cynku są płyty. Wszystko, co Państwo tu widzicie, naokoło Szopienice, powstały dzięki hucie. Huta Wielmina, pierwsza, którą tutaj zbudowali spadkobiercy Giszego, to jest na tym zdjęciu tam na górze. W 1834 roku tak się rozpoczęła historia huty. Tutaj na tym widać dokładnie, to jest huta Wielmina. Te czerwone, co widzicie, to są wszystko wydziały huty, ponieważ one powstawały w niejednym czasie, czyli za płotem mieliśmy 125 hektarów. Jak w 1834 roku huta Wielmina ruszyła, to była 26. huta na Śląsku, cynku, która ruszyła. Ale Szopienice bardzo szybko stały się wiodącym producentem. Z prostej przyczyny. Właściciele, czyli spadkobiercy Giszego, mieli swój surowiec, prawda? Czyli rudę cynku. Szopienice się zaczęły rozbudowywać dosyć szybko i proszę mi wierzyć, dwie rzeczy o tym decydowały. Miejsce, w którym to tutaj powstało, bo się najpierw śmiano, że tutaj nie powinno nic powstać. A drugie było takie, że Szopienice rozwijały się najszybciej ze wszystkich hut. Dlatego, że ci z koncernu Giszego bardzo dbali o nowoczesność. I Szopienice wprowadzały w technologii wszystko, co było nowe w przemyśle cynkowym, to Szopienice wprowadzały pierwsze. I to też bardzo duży wpływ miało. Przez 30 lat na przykład byliśmy monopolistą na produkcję kadmu. Wysyłaliśmy go nawet do Stanów Zjednoczonych. Chociaż ja akurat kadmu za bardzo nie lubię, no ale
Ja uważam, że jest gorszy od ołowicy. Kadmica jest, bo to jest niestety rakotwórczy. Proszę popatrzeć, to jest izba, to jest 175 lat historii tej huty. Tych dwóch panów tam na górze, to jest dwóch najbardziej znanych dyrektorów naczelnych, generalnych koncernu Gisze. Ten z prawej to się nazywał Anton Uteman. On tu był najkrócej, bo on był tylko 9 lat. Ale jak to historia lubi, on wszedł do historii najbardziej. Ponieważ on projektował i był inwestorem powstawania czegoś takiego jak Nikiszowiec, Giszowiec. A dzisiaj wiadomo, Nikiszowiec jest bardzo popularny. Ten z lewej strony to był Friedrich Bernardi, był tutaj doktor Friedrich Bernardi, był tutaj naczelnym 31 lat. Był znany z dwóch rzeczy. Uwielbiał nowości techniczne i to był właśnie ten, który wprowadzał, jak tylko można było jakie nowości, to on to wprowadzał tutaj. A druga rzecz, on był taki dosyć, nie powiedziałbym socjalista, ale dbał o socjalne rzeczy załogi. Proszę sobie wyobrazić, w 1880 roku ludzie zaczęli zarabiać coraz to lepiej i ja tego nie powinienem mówić, ale to jest, taka była prawda. Zaczęli coraz to więcej pieniędzy zostawiać w tak zwanych szynkach. W szynku. No i Bernardi się troszeczkę zdenerwował. Pożyczył pracownikom 20 000 marek i oni założyli spółdzielnię. Ta spółdzielnia się nazywała Konsum Roździn. Teraz ma 145 lat. Dlaczego? Bo dzisiaj ta spółdzielnia się nazywa Społem Katowice. To jest spółdzielnia, która powstała w Szopienicach. I to on na przykład wprowadził tak zwaną kasę chorych. Proszę sobie wyobrazić, że robotnik jak zachorował poważnie, to dostawał lekarstwa za darmo, a rodzina za 50%. On wprowadził kasę zapomogowo-pożyczkową. Dzisiaj się na to tak śmiesznie patrzy, ale to było zrobione 140 lat temu. I to też było, to nie było takie w skali Europy nawet popularne. Nie. To było u nas, nowości. właśnie na tym polega ta wyjątkowość, prawda? To była taka wyjątkowość. No i zresztą on strasznie przeżył to, że zdjęto go z dyrektora generalnego, a przyszedł Anton Uteman. Anton Uteman to był, no, powiedzmy, człowiek nie za wysokiego wzrostu, utykał lekko na jedną nogę. Tu go macie w takim stroju śląskim. I on bardzo często chodził z flintą, czyli ze strzelbą, bo lubiał polować. No, ja to znam, bo mnie to babcia opowiadała, bo mój dziadek też tam trochę z nim strzelał. Tylko że wtedy strzelano do zajęcy, a nie do jeleni, bo tu jeleni nie było, ale zajęcy byli. Ten, który tutaj jest, na zdjęciu taki łysy w tej białej koszuli, to jest mój dziadek. O. To jest właśnie ten, który brał tam też udział w tych. To się nazywało, on był urzędnikiem w hucie. To jest historia huty, trudno mi ją całą przedstawić. Człowiek znany w Katowicach, mimo że 90% młodzieży nie wie, kto to jest, a on się nazywa Walenty Rodziński. Proszę sobie wyobrazić, to jest człowiek, który urodził się w Szopienicach w 1546 roku. Po ojcu odziedziczył kuźnię. Byłby tak jak każdy inny człowiek, tylko zdarzyło mu się i napisał taką książkę. Oficina Ferraria albo Huta i warsztat z kuźniami dzieła szlachetnego. Na czym polega ta wyjątkowość? To była pierwsza, ona została wydana w Krakowie w 1612 roku. To była pierwsza książka, która opisywała technologię produkcji żelaza. To była pierwsza książka, która opisywała pracę kuźników. To była pierwsza książka, która została napisana w języku polskim, czyli narodowym, bo dotychczas pisano wszystko w łacinie. I jeszcze, żeby było śmieszniej, to on tą książkę napisał wierszem. Ta książka zniknęła. Znaleziono ją chyba po 200 latach w Watykanie. I ta książka wróciła i dzisiaj wiemy, że on to zrobił. I do historii wszedł, bo
Kto przypuszczał wtedy, że takie coś było, a on to rzeczywiście zrobił. I to był człowiek nie mający żadnego wykształcenia, żadnych studiów pod tym względem. On to lubiał. Nawiasem mówiąc, musiał stąd uciekać, bo zadarł z właścicielką tych terenów, czyli z panią Salomon z Mysłowic. No a jak wiadomo, jeszcze biedny z bogatym nie wygrał, w związku z tym musiał zwiewać za granicę, czyli za Brynicę do Sosnowca. No i nie wrócił tu już, ale otrzymał tam tytuł szlachecki. Pod opiekę tam się dostał bardzo wpływowych ludzi i to przynajmniej tyle dobrze. Druga sprawa, jaką my tu pokazujemy, bo też tą historię mało kto zna, skąd się w ogóle cynk wziął. Anglicy produkowali cynk niedużo, przywieźli to z Chin, produkowali cynku niedużo, ale u nas tu był taki człowiek na Wesołej w Mysłowicach, dzielnica Mysłowic-Wesoła, który się nazywał Johann Christian Ruberg. Znany się zrobił z tego, że on wymyślił piece opalane węglem przy produkcji szkła, a nie drewnem. Hrabia Reden wysłał go do Anglii, on pojechał do Anglii i zobaczył między innymi ten cynk. Oni produkowali cynk, mając muflę w pionie, na stojąco. Cynk ma to do siebie, że jak się topi rudę cynku i cynk zaczyna parować, to jak jest tlen, to on się momentalnie tworzy tlenek cynku, biel cynkowa. I nie idzie wrócić do cynku metalicznego. Więc on wymyślił, że on przyjechał, muflę położył w poziomie, dobudował do tego nadstawkę, dobudował balon, to służyło do tego, nadstawka zbierała cynk i to służyło do tego, żeby odizolować parujący cynk z mufli od tlenu. Niby prosty, ale to spowodowało, że wymyślił metodę na tak zwaną przemysłową produkcję cynku. Nie? Taką blachę żeśmy byli w stanie wyprodukować, proszę sobie wyobrazić, taśmy o szerokości 680 mm i grubości 400 mm. Nikt tego teraz nie zrobi. Nigdy nie mogłem zrozumieć, dlaczego to sprzedano i dlaczego to zamknięto. Proszę wierzyć, bo technologicznie to był wydział, który myśmy od Amerykanów kupili. Amerykanie go zresztą u nas montowali. No i rozpoczęliśmy tę restrukturyzację w 2000 roku. Staliśmy się, tak jak bardzo dużo zakładów, jednoosobową spółkę Skarbu Państwa. Wyceniono nas na 165 milionów. Podzielono na akcje po 10 zł za akcję. Dziś, jakby Was interesowało, to te akcje Wam mogę pokazać, bo ja mam w domu. Mogę sobie tapety zrobić z tymi akcjami, bo nikt je od nas nie chciał kupić. Nie? To na pamiątkę zostawiłem, bo ostatecznie straciłem tu 35 lat życia, przepracowałem. Moja mama tu pracowała, dziadek pracował, także to... Ale nie jestem żadnym wyjątkiem, tu bardzo dużo rodzin na Śląsku. Jak tata był górnikiem, to i syn był górnikiem. Jak zanosiło się na zamknięcie, to myśmy takie stowarzyszenie założyli w Szopienicach, znaczy w Hucie. Nazywa się do dzisiaj Stowarzyszenie na rzecz powstania Muzeum Hutnictwa Cynku w Szopienicach. I w zasadzie walcownia to był jedyny obiekt, który się nadawał jako to muzeum. Kiedyś nie wierzyliśmy, że to powstanie. Proszę mi wierzyć, nam nikt nie chciał pomóc. My to już robimy 24 lata. Nikt, teraz to jest muzeum, to działa. Ale kiedyś nikt nie chciał. Wszyscy twierdzili, że takie coś nie może zginąć, te maszyny. To jest niemożliwe, bo tu przyjeżdżają. Najlepszy to był facet, który w Niemczech zakłada Muzeum Hutnictwa. On tu miał łzy w oczach, bo on ma tam 2 młoty i to wszystko. Jak on zobaczył, że tu jest cała linia technologiczna, tak jak była w 1903 roku zbudowana, tak jest do dzisiaj. I myśmy tą linię zatrzymali nie dlatego, że się coś zepsuło, tylko że przestaliśmy produkować cynk. Abyśmy cynk dalej produkowali, to ta walczownia by jeszcze leciała. Jest, jak on prosił, żeby nie, jakby coś z tym zrobić, to on to kupi. Nie? No takie dyskusje. W każdym razie organizacja to jest największa organizacja nierządowa, pozarządowa w Polsce zajmująca się zabytkami poprzemysłowymi. Ale na Górnym Śląsku tylko nasza walcownia. Przyjechali, oni to kupili i całe szczęście, zresztą myśmy im kibicowali bardzo.
I to była rzecz, która uratowała ten obiekt. To są ludzie, którzy tu wszystko zrobili. Tu są 3 takie książki. Takich książek jest 5. 2 książki są we Wrocławiu, 3 są u nas. To jest wszystko oryginał. My mamy tyle dobrze w Hucie, że u nas się zachowało wiele rzeczy jeszcze z Wrocławia, dokumentów z XVIII wieku, z XIX wieku, zezwalających na budowę huty i na to wszystko. My mamy oryginały, nie? I z tego się cieszymy, bo to się nigdzie, jak się to mówi, nie zachowało. Przede wszystkim to chcieliśmy Ci bardzo serdecznie podziękować, że Cała przyjemność po mojej odwiedziłeś stronie. naszą walcownię cynku, gdyż my jako muzeum staramy się pielęgnować to, co w śląskim dziedzictwie wydaje mi się jedną z najpiękniejszych rzeczy, czyli tą kulturę przemysłową. A my ją tutaj w walcowni cynku staramy się pielęgnować, dbać należycie o to, aby ten autentyzm przenikał do świadomości również i młodszych pokoleń, również i mojego pokolenia, bo takie miejsca jak to faktycznie są unikatem nie tylko dla Ślązaków, chociaż to jest część ich kultury, ale także dla ludzi z innych krajów czy z innych stron Polski, którzy tutaj przyjeżdżają i odkrywają ten Śląsk w swojej autentycznej krasie. Można powiedzieć, że wizytówką to są nasi panowie, pan Adrian, pan Janusz, dla których to dziedzictwo jest całym życiem i mam wrażenie, że tacy ludzie są też solą tej ziemi, cytując Kazimierza Kuca, skądinąd również pochodzącego z Szopienic. Zapraszamy serdecznie Państwa do odwiedzin naszego Muzeum Hutnictwa Cynku Walcownia. Zapraszamy również na wystawę Titanic, The Artifact Exhibition, już od 4 września w Muzeum Hutnictwa Cynku. Dużo ciekawych rzeczy będzie się u nas działo praktycznie cały czas do końca tego roku. Mamy grafik zapchany, także zapraszamy do odwiedzin i do odkrycia śląskiej, przemysłowej historii regionu.